Cut the banana. Cut the banana. Put in the bowl. Over the milk. Over the milk. In the bowl. Put the sugar on banana. Take the spoon. Stir the mixer. Mix the banana with sugar and milk and eat with chapati. Banana delight. एक केळ घ्यायचं, त्याचं साल काढायचं, ते साल कचऱ्याच्या डब्यात टाकायचं. त्यात सोललेलं केळ ना असं सुरीने कापायचे तुकडे तुकडे एका मोठ्या